Okay. Tiriririri. Tiriririri. Tararararara. National anthem ya never. Hallelujah. Gaki. Okay, tateko swanne never immediately on the spot kwa razangu ra duniani. Okay, ntateko chichaiga burunge pi. No maite binto biroko kora gwacha gwitibosa. Binto biroko kora ayebie ko monyene okokora gwacha gwitibosa. Okay, abantu barokonyora agwake sabu ngana ki ngaya bono egento kokora umongina tigatoni eng'ombe ye ngore tingatingi. Mwone ng'ombe riri kwenda gwakora ki kwagore tingatingi. There is no problem kwa raza kora duniani. Okay, tingatingi no manyete kana bera ikegari egwe. Onyore kwanyore chiasa kwaretira umuchando ekiagara kwaoniri eng'ombe abande baonia marimo bagora chitingatingi usaregete omwana uri bone keroko ni obore mogore tingatingi kakiro tusaregete. No problem aja oni ntukorigereti. Okay, abantu bande barokonyora nga bono maite ntaite kwenda ngumbu ngumbu ntaite kogenda sakuru kumana maseri. Okay, naro nsachinde gwitabira nigu abantu banchire rende baguchangira ga mapema kuagenda rigwe kiroro. Aje tata manyange nseri ne ngao kumbe nendege gwata getikulina kogo ikagari wacha gakinga kikorangende seito baba no nendagira kuliga ya diso sandiriga iga motere tuliga iga tata. Okay, bono kulira kena gwatebe toiche ne family ne kenyoroge ga uchangiro kagenda ukona kulira gabo. No problem. Okay, na bande mbali na barabo umuntu akoimuka kabisa gakiuta kaye family ya yonsipi umuntu manya kurwa rote banga bono maten kubolinde obo MCA ncheta te kuboli bo MCA bo mulinda ward umongina kwa ngancheire na wancheire. Okay, kwa manya kuro watangasa kwagenda chitivi chonsi watangasa nkuboli uri toko manyanga aba 90 bonzi bina ebona baligireti bunoga sokaiga bunoga kaikoliga umugambirede bura turuzira ini etatengo tebiga manyanga ekirasi eke gekurugustana digosene itinda akero ketiangero gestana dieti kirasi ekyo goteba nkubuli ore nege kongo ngachi goteba nkubulinde ngasi mpaka nkarosa nchebie ko manyene nkaumia ayebona eningu ningaye bona aseke ekirasi eke tatemba tebia abantu bamintoiga nyasaye tata nkurwale umurai nyasaye tatere namanyete ngumurai ugochikoira agaiga nuyo nane nere nchirindite iyo nyasaye tebire kwara agende kanisa kwara saba nane toka ni pastor ko tebi ngaenaje no pastor nene ata itichibesa mabwe kanisa ini. Aja tata na pastor nata kitidere matoleo gabu oruchibwe nete chikorekana. Bone gento takirineke tugamanse saba nyasaye tebi tato minto ningoni kendi yonsi pikelinda atuwale kiagera abantu abaiga ngo saba bale tata mone none na maana ninche ndaire tato minto ninche tata nyasaye tato kokorekana ngatari ya liochi litikana kabisa tegosukuma ligena papa tegosukuma nyumba tata tekogwa tegosukuma goraba tokoba igenteka nengelinga ki ate karasa bakurumwa o mabu otebi nyasaye ngaki tato minto tata ninche goze nyasaye tata paka akorekanire mapema oire chikura ochikoba.